Haine hai lam sogo sini dofani TV channel habanok ni bokhaktei sung kaisa tini chini camera bo kaisa khairima sungsa tongko song lukurok ni bagui kaisa tobui tongo sung sawi mankha tini killa adi blog bai khobjak UB nogor amsai ni khoroksa sakrajak Debjani jomatia mungui makhuk parabo bedukma romui jeboni sak hamya ungui tongmani जों खबर खोनाबै abono sai togui naine ni bagui जों broni nogo tak phaiui tongo tei no mangtui bu phunuknai जों taibo खबर sawi mankha tabok sak hamya ungui tongnai okrajak debjani jomatiyani sai bong khangkhe kathar pitra moyalni ungui tak bortoman o panchai khlaiui tongo haini bangui जों खबर खोनाबै tongko songlukurokno boni je bemar sak hamyang tongmano जों phunuknani bagui जों tabok broni nogo thangui tongo tei srapsani bisingono जों boni mangphlirokno जों phunuknai bwsuk kwduk romui boni sak hamya ungui tong mahairok kheno broni nokni borok rok bai जों kok saboni bo chai toknai tei kok bo salainai mahai kheno nai tongdi chini camera bo chini dophani TV channel habanok ni bokhaktei choya karui nai tongdi dophani TV no haini hai lamsogo chini dophani TV channel habanok ni bokhaktei जों sawi mankha kaisa chini khao hamya nangjaknai dukho nangjaknai khobor जों khonambui tini thik killa adi blog bai khobjak UB nogor amsai tei parang khangkhe makhuk parao जों khonai mankha je sakrajak khoroksa o parni debojani jomatia mungui khoroksa sakrajak kwdukma salromui je hamya ungui tongmani abono जों खबर खोनाबै chini camera bo tongko songlukurokno जों phunukmani bangui जों brong nogo tabuk phai sok phaijak omai kheno जों nogno mangpili phunuknai je sak hamya ungui tongnai mai kheno जों tabuk or nokni khoroksa borok bai जों kok saplainai je boni je hamya no teibai busuk kwduk romui boni hamya ungui tong maharno जों kok salainai oron khoroksa borok bai ang prothomo koinai basui phaio de prothom sakra de basui je tabok to jak sak hamya ungui tongnai to nini toma klai ani bakraja ni bakraja kangke bo je hamya जों khanamani abo busuk mas ba busuk bo sor romui bo hamya tongmani o id phano bo kusuk mangana ke tabo ngani ke tade kon pore mas kai thamba kai thong khna ke doctor thangnai khasung doctor kila thangnai mani ne bot tinar ja ha bot tinar ja mo pore hotha tong phel ha ta ke phadai phirok phele mani ha kuya kilaw ke ha ku do ke boti omo suti malai ha suti ma wo nyaw phele ri dik thai ang khno omo seng phila ha ta u bhai bhai ke ke seng ge mani pore la kung thang nan hisna yang thang na ha la kung thang mo pore hania ga bahai he phela thi Onde ora te pani abo bibit sai hayata. Ngamba no tawoi hon hot kha tar pui. Jilat lang asin.
Gangke je tabuk sak hamya ngui tongnai le doctor ro phunuk mani pore doctor rogle tuma rogi ma hai tuma rogi bu ma hai rok sir samani. O sabu borok ke tama ragma ni hi sung kosuk mani hi masa ha ragma ha ya hi ke o hi hoi borok oxygen ro ro bu hokoro ro ke ar ko chole tong ta ke hai ke no chole ku ha ro hi ho lai bai tong phai lai 10 din ka lai ha te pani ya Tepania hospital lo 10 din kalai le ha. Hai bile na. Gangke bo to tabo bo ma high position mane tabo hamya to hamya no tang mai rogle thik mo to sir sai de to. mai mo to se ro ha to no kabang sama ya hai mai bu te ro ki sa kha wo ke ko ke sa ro ki sa ro ke ma to ro Ge kok rogle sir sai de man. kok sama wo apa no pui la wo ke kok sama ni ya kok thai bu li ro man ya ta ke ki sa la bu si ro tong so na ke song hai ke no bu si lai ma tong ta bu khu ro bu ko yu hi hu wo ke ba ke no kok thai bu li ya na ma ho ta Gangke tabo go je hamya ngui tong mani abole bo ma hai ni sa gole mane hambui de ba sanai ma hai rok de wan soma rok to ta. Doctor rogle tama sa hamnai de sa. borok ke hanai hi sa wo ha ku bu tong han hi ho ta ke song hanai hi kha ka le tong na Ge sade sagra de ni oro nog ni ngai nung tama kalai hamya ni tama kalai. ha ya ni ba ha zo Ba ha okra de na kusu. ko su ko Ke ni sai ke ni ba sai ke tama kalai. ani bu sai bu gristi khai bu mu sa te khai yo gristi bai tong lai ja wo Dok ka chono log ro mane bai blai ke hambai to basna. Ge sing khnawi man ka ni nog borok bai blai ne khar ma singsa sing nong na mangkli wi phunugui tongo mai ke sing sawi man ka kabang ma jaga go doctor do telang mane bisingo phane tak phane thik mo ke hamya ma hai ne chini kongbara ni am sai wong ke ma hai ne je hospital ka ham kare kisa masa rogi khang ke no ma hai ke no telang wane osubida ni bangoi doctor ka ham kare ni bangoi chini tong ko songlu ko rok mai ke ne blai ne cost bisingo no ma tong lai mai ke ne sing chini channel through থেকে sing tong ko songlu ko rok no sing ka ham hamya mai ke no nong na update doi bu tongo tei phonogui bu thangnai mai ke ne sai to wi tengri sing dofni tv channel no tei sing sawi buman ka oro ni je tak sak hamya ngui tong nai boni sai atau boni bu sai gante tak বর্তমান ro panchayat khai tongo present ni tabok panchayat khai tongo UB nogor amsai ni ngui kaisa ketar pitra moyal ngui khoroksa panchayat ni tongo mai kene sing khobor ma woi tini sombrong ni nogo visit ni bangoi kaika paina no khobo phunuk nai mai ka nai tonde soy kare sini dofani tv channel jotona ham hain hai lam sawo sing dofani tv channel habanau ni bakhakte sing hain hai camera wo ma phaimani sing phaina nangka sing sawi manka roksa UB nogor amsai ni killa adi block bai khobjak borom ganang juk sakra juk khoroksa debojani jomatia mungwei sak hamya ngui kedukma salrom wi je hamya tongmani sing khobor khana moi mai kana sing boni nogo sing visit khaimani bang phaika tei sing mangkli bo nugui manka sing ani klog digi thik ne hamya ngui tongmani mai kana sing tini bo mai ka hamya angka bono share sing kok samani bangwei ani dara tak sok phaijak bo bai sing ta bo kok bo salai ne bo mai ka hamya angka ke dara no prothom sini habanau ni bokhaktei nana lamso ke prothom dara sagardi tak je hamya tongnai boni ni tmak la ba ani ama gangke
bo busuk salrombai ba busuk masromi hamya ang tongmani sagrada. bo kedek ngap kai mas kai tang kai bika kha boni aglo ta mas sekang drawa jeng hospital tong lai kha bela kela hospital khai rakha boni saldi salthang ya golai chung thang ite pani hospital thangai 8 दिन tong hi kha ke tole ku khani film ta bujara no bu oi obostha hai to tong Gangke je hospitalot langmani pore je hospital ni jara doctor tongnai rok rugi no la tuma rugi hi borok samani. bai pela saka bo jok hi saka bo pai ono miyarin smu emonia hi ni sada tikha ke bo ta bithi rok toi phele thi chalai tong ta jara hanya to Gangke tabok bo to hamya angui tongmani gangke ni ni sagula bo mai wan sok je tabok sak hamya ang tongnai bo hambui de basa phinai na bo mai obostha ngai bo ni ni khiala bo mai mato. ang ni ma sok ban ni ke mo hai jeng la ta sanai bithi pai wan ni thang tong ta jara hanya jeng hai wai sok tikha te se edisi khereng bar hospital tlang phi bi te se nai gen kheli khina wan soi tong Ke thia se bo to thik na gangke government edc government by state government dong no je tabuk sak hamya ang tongnai ni bisingtei nok abedon nok khaijak tare to. ta bo jara khai ji ya kha khai nei hini ma sok tong ke edisi hafang sini pun song jang mate sini cm no ang sahon hi ke to ke ta jara samaya ka no no ru chugi ni sari me ka pai le ya kho ni sa le Gangke sang kok khanawi manka sini darabai boni buman kelai bo kedengma romboi ne je hamya ang tongmani kwbangma jaga wa thangwei doctor ro hospital wa telangmani bisingtei phane tabok choliya mai kene sini channel habanok ni bisingtei na ang tongko songlu korok no bo koinai je sak jara maya ganang tongnai rok je mangkhe nugui tongnai rok jodi ning maya khaina musukla ka sing sini screen ro sing account number rok roi ronai jede kha hamya tongnai rok phangke no subawi manna gangke dara te kaisa ko laso no sungsne tabo ta moto yong na hamya tongnai boni sai ni baba ke tama khlaimani aba bangke ta sini ketar pita mo yalo pam sing ga Bottoman ra bartaman na ke tabo panchai khlaibe koi bosor romoi bo panchai manrui tongmani ke kathar pitra moyalo ba ta bai bisibri kai tong kha ge bise bani target tong tai bise tong nai kha gangke te kaisa sungmung gangke ma je khoroksa bo to kathar pitra moyal ne ngoi khoroksa panchai ngoi tongmani gangko o moyal ni borok rok non le ni ne ama hamya ngoi tongmani no tongko songlu korok no nang tama message ro namusu boba bangsnai je ta bu noi tong nai rok ba ta mangli noi tong nai nang koi nai pai ne be na ba ge ge sung ta jeng tamani sa sa ha ro me pai ne ba bi sai ya khoza ge ta no man bi sing nai ti be ke sa nai kha Nokaka hambai dara sungna nung chin channel na sungna zo ra ramani bangu black na hambai na ham je mai kana sung koglam dara bai sawi man kha ma hai ne chin kung barani am sai wong khang ke na je kono kisu rogi sugi ang khang ke na chin hospital thangna ni kono ব্যবস্থা krei tong kono doctor krei ma hai ne chin kung barani am sai wong ka mo na nang koi nai han bang no joto no sabdan tong bai di soyakari nai tonde sini dofane tv no sungmai kana update dele roi tona jatana hamba